Arloso aphan anipi aphan hedi. Ape kok lo. Ape kok longlo, apini longlo, apini longlo, vardun cheng. Vardun cheng. Vardun chenglo, amat halatum abang thuron karlo. Karlo, amat sik arlulo. Ingboi arlulo amat ha chek athengsong. Chek athengsong arlulo amat angjarlo chek athengsong chek kurjon do. Lasi chek vuthu. Lasi chek kurjon do. Amatsi halaso chek kurjon, amatsi haladak arjudamlo laso pilolo. Arjudamlo. Amat hadak pensi kiku tekang nang. Amat kukuruku, ku, ku, pu. Lapu kali po, po, pusi si putang. Mane kai angthin, kai aning kalilang. Po, nangtum. Po, lason kali keklem ke nangning, nangthin. Che pini tekang thu. Cheparjang thu. Nangning nangthin kai ateng kai mang kalilang. Po jale he. Kali amatsi kukuruku, ku pusi pu tekang ta. Amat hadak pen amat sidha damjulo. Ha, amat ahem. Amat ahem chedamjulo. Amat dak ke chorki chopiji ta lang tekang-et long tekang-etlo mati. Amatsi dak arklilo, phijilo, chorkilo, chophijilo, jalo. Amatsi bo-et, bat-et, that-etlo. Amat bo-et, bat-et pen aphi. Amat sambepo abang ai katipi atum aphanta arju tekang ke. Amat alang methang amatsi aning ejang aning kithila. Amat phrut amethang amatsi damjuilo. Bo-et bat-et jat-et pen he. Sob gute pide-et pen amatsi amethang amatsi damjuilo. Chala, vangji pule vangvedet. Pulo ante nangtum. Vangji pule vangvedet. Ne ik atum ne tipi atum ante ani nangkethi. Nephansi ani nangkethi. Ne nang chekangthum dam. Nang lam nang bisas ave. Ne ik atum ne tipi atum te nangkepu ante. Nelo, nepi atum, ne lokhai atum vangpo pule netum. Hari lo lo jai lo lo nangchonghong nangchonghong. Halatum te nangchonghong nangtum vangve. Vanglo ke. Pu sambe. Hala. Vanglo ke ante sambe. Nang jongsi sambepo. Bo, pu sambe, nang jongsi vangve pu nang jongsi bisas se pulote jo la lang-o. Ne ong sa hala rap along lang-o. Nangtum hadak nang chorkilo chophiji, nangtum chorki chophiji. Ante, nangtum nangkepido, nangkepidun. Ante sob ta do jo chelang-o. Pu ma hala pini along ha, rap along ha. Kunchi longlo kham, kunchi ta laheno, kundang ta laheno, beng ta laheno, army ta laheno, vophu ta laheno, vokengbong ta laheno, ba, angtur ta laheno, army ta laheno, hala okjor ta do, okmi ta do, pirthe ta do. Jongsi bisas se pulote hala la chelang-o jo. Lasi, amatsi ahoklo, amatsi beng do, pirthe ta long-etlo, alangtum chevan planglo. Lasi ladaklo, latumlo. Hoso bisaslo laheno. Amatsi chevan hadak latum abangke si nangpudunlo sambepo aphan. Mu sambe nang kipu. Ante, nang ik nang tipi atum ke kai athin kai angninglo pu nang kipu. Te kai ning kai angthin kalila. Mu sambe nang kipu kai, ante nang ik nang tipi atum ke kai angthin kai angninglo pu kali. Jo netum nang chokli cho chophiji ahut kardom ahut kari ahut netum kevang ahut nang. Jo na. Nang pai pen netum kevang ke jo nang pai aphan ante. Hala metheng chum pen nangkevardun hala nang vai aphan apekok ante var cher cher de ma. Jongsi bisas se pulote hala apekok. Hala arveng si kedodun le hala sut ke. Amatsi apekok lo he. Amat hala apekok var cher cher de ma jo. Padung phino, dung phino. Amat pu pen bang la ako dung phino. Pu pen, pu pen, pu pen la dung de, pu. Amatsi, kai angthin kai angning kali la, prek la. Yon, nang pai aphan ante apekok anta metheng chum pen nang vardun cher cher de ro nang tipi ante. Amatsi hadak pen va thron vanglo apar ke. Pachor kli-et, pachor phiji-et lo bo. Pare kopilo kethan nanglang ke. Than le, amatsi. Apar ke pe ko warun cher cher lo. Apar ke dak asambe po bang dak hem nangchelelo. Ne itum ne tipi, ik atum tipi atum. Bo nepi atum nepo atum ke vanglo ke. Vangve kali, vanglo. Vuthung si nangchepar. Amat hadak pen vanglo, amat do-an athengno lo. Latum vuthung si nangchepanja. Thungpharlo nangcheparjanlo, vanglo. Amatsi hala ne tipi akleng si. Metheng cho mene vardun ma phlung dule ne vai aphan inte aphi kok anta var dun dak dak detlo. Amat dak pensi proman lo. Oh, nepi atum ne lok hai atum kevang kevanglo. Amat kopusi vangpo. Amatsi mo ephrang abang ke ephrang ding-olo, mo angdeng mo ephrang abang ke chethan bom na. Amatsi chokli-etlo, chophiji-etlo. Apar ke dak ahem vanglo, ari vanglo. Apar ke choklilo, chophijilo. Apar ke hala bang arnam plangdam, arni plangdam abang ta, bang ta kunchi longlo, kundang longlo. Apar ke kopilo nanglang ke. Dak ahem nangchele, ari nangchele-etlo. Apar ke ladak tirim atum abang an ke nanglang pulote mo aphrang abang thuno, chingki chethan thuna. Ha? La ke ansi ong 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 ke. Komchet, komchet vang noi. Batai chom vang noi. Ke vansi imboi si ong ong ong. Upar dang tu. Pakomchet si ning kevan ba. Pulote. Lechet, lechet ko. Mo lechet, lechet.